Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарта Раҫҫейри 40 регионти ал ӗҫ ӑстисен пултарулӑхӗпе паллашма пулать. Ҫӗршыв шайӗнчи «Молодые дарования» курава кӑҫалхипе 28-мӗш хут йӗркеленӗ. Пирӗн тӑрӑхра ӑна пуҫласа ирттереҫҫӗ. Экспонатсем хальхи ӳнер центрӗнче харӑсах ултӑ пӳлӗм йышӑнаҫҫӗ. Ал ӗҫ ӑстисен пултарулӑхӗпе паллашма пынисене малтанхи кунсенче чӑваш юрри-ташшипе кӗтсе илчӗҫ. Кунта хӑхламапа городец эрешӗсем, Скопинскпа Псков керамики, Вологодскпа Елец чӗнтӗрӗ, Иваново, Рязань, Мордва тата, паллах, чӑваш тӗррисем. Халӑх теттисем те тӗрлӗрен пулаҫҫӗ иккен. Йӑлана кӗнӗ Дымкӑвпа пӗрле Романов тата Кивӗ Оскол тӑрӑхӗнче пуҫарса янисем пур. «Молодые дарования» курава 1990-мӗш ҫултанпа Раҫҫей культура министерстви пулӑшнипе ҫӗршыври халӑх ал ӗҫ ӑстисен пӗрлешӗвӗ ирттерет. Я 15 ҫул ӗҫлетӗп ӳнер музейӗнче. Вот ман ӑсра кун пек курав пулманччӗ. 40 регионран килнӗ ҫак курав экспоначӗсем, 1300 экспонат ҫакӑнта. Мастерсем хӑйсем килсе курав экспоначӗсене вырнаҫтарса икӗ уйӑха хӑварас кӑмӑл пур пирӗн. Мӗншӗн тесен ҫак курава пирӗн Шупашкар, Шупашкарта пурӑнакан ҫынсем ҫеҫ мар, пирӗн ентешсем ҫеҫ мар, пирӗн хӑнасем те курччӑр. Ал ӗҫ ӑстисен куравӗн сумӗ ӳссе пырать. Маҫтӑрсенчен чылайӑшӗ унта ҫултан-ҫул хутшӑнать. Владимир облаҫӗнчи Оксана Шевцова пурҫӑн сӑрласа капӑрлатать. Хӑй тунӑ илемпе ыттисем кӑсӑкланни ӑна хавхалантарать. Маҫтӑрсем куравра ӑсталӑхӑн вӑрттӑнлӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Чулхула тӑрӑхӗнчи Елена Жидяйкина калӑпӑр ачасене вырӑс матрешкине илемлетме вӗрентет. Вӑрнар районӗнче ҫуралса ӳснӗ Надежда Степанова хурӑн хуппипе ӗҫлеме ӑста. 25 ҫул хушши ачасене вӗрентӳ хурӑн хуппипе ӗҫлеме. Халь ӗнтӗ пушӑ мастер пек ӗҫлесе пурӑнатӑп. Хам ҫемьепе пӗрле ӗҫлесе хурӑн хуппинчен картинсем тӗрлӗрен ӗҫсем тӑватпӑр. Тӗрлӗ савӑт-сапасене илемлетсе эрешсем, чӑваш эрешӗсем касса илемлетме пулать. Хурӑн хуппине юратакан ҫын хӑйне валли тем тӗрлӗ направлени те тупма пултарать. Курава йӗркелекенсем ҫапла майпа халӑх ӑсталӑхӗ ӑруран ӑрӑва куҫса пырасса шанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа уйрӑмах палӑрнӑ маҫтӑрсене ятарлӑ стипенди парса чыслаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Лидия Галактионова, Игорь Ульянов.